Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Nyucku piny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït Yakoba, wun Abraham, wun Isaac, wun Jacob. Nhialic de juöör ëbɛ̈n, yïn cuk dhuɔl lɛɛc Baba, Nhialic kɔc piɔ̈u. Kacdun cïn piɔ̈u käny në wuɔɔk, cïn wɔ gël wäär aköl aba wɔ bɛ bɛ̈i kööl cït ëköölë. Wɔ cï bɛ̈n yïn nɔm ye thaa, yïn Yakoba Nhialic dït. Buk yï bï piɔɔny, ku buk yï bï door, ku buk yï bï leec, ku buk piŋ në wël piɛthku. Bɛ̈nydït, acïn raan wɔɔk tɔ̈ tënë nɔŋ riɛl tɔ̈ kenë yen. Ca nebi Jeremiah, ɣɔn cïn e yöök bï kɔc la lɛ̈k wëlku, go lueel ë ka cä lëu, an, ë meth kuanku jam. Go lueel ë lɔɔr, yïn ba thiöŋ thok në wël. Jeremiah bï ya jam, aluel a Jeremiah bï ya jam, miäkduur ë jam ë gɔl miäkduur, aba kɔl la thok. Yïn ticku manë, yïn Yakoba Nhialic dït, yen ke cöökda. Acïn raan lëu bï wëëtdu laar biic, të cïn yïn, yïn jam në wɔ röth, ku të cïn yïn, yïn tɔ̈ në wɔ piɔ̈ɔ̈th. Yïn thiëëc Yakoba päl aa kärɛckä, Nhialic pïïr. Acïn raan lëu bï kɔ̈ɔ̈c yïn nɔm, ku lueel le jek, ku ka cï la jek. Yïn ticku Bɛ̈nydït, daai ë ɣoc piɔ̈ɔ̈thkuɔ yiic Bɛ̈nydït, ku ka yï piɔ̈u. Nyaai ka wɔ pën buk kɔ̈ɔ̈c në riɛldu, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Awuutkun cï bɛ̈n, yïn Yakoba, bï bï piŋ. Ka yï piɔ̈u në keek, thieei keek. Tɛ̈ wɔɔk athiɛɛi thöŋ Baba, buk piŋ në wëlku, ku buk thiäŋ në keek, ku buk la bï kë wɔ cï thiäŋ në keek, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. All right. Athiɛɛi. Piɛŋkë ɛn. All right, athiɛɛi Nhialic pïïr. An ë Nhialic de paan nhial aya duɔ lɛɛc. Agut cï wek, wek kɔc daai kä ë yadä. Na cie Nhialic de paan nhial, an cï lëu ba kɔ̈ɔ̈c tënë ye köölë. Ku na cie Nhialic de paan nhial, ke wek, wek cï lëu ba piŋ në wël ke Nhialic ye köölë. Yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th në Nhialic Awäda guɔ̈p, në kë cïn piɔ̈u bɛ kac në wɔɔk, cïn ɛn ku yïn, cïn wɔ yiën ëkööl cït ëköölë, abuk bɛ bɛ̈n yen nɔm në ye thaar. Ɛn ë raan jam tënë ni cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. Kɔc kɔ̈k wek, wek kɔc daai, the viewers ke Saint Michael, wek ca tïŋ. Na ye raan kuc ɛn, ani cɔl Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth, ani Yecu Kërtho aya gam ke ye dulɔ̈ŋde. Abun ë Luaŋë, ku jɔl a kɔc ke Luaŋë, aca ke duɔ lɛc në ye fursa cït fursa cï bɛ yiën ɛn, ban wɛ̈t Nhialic ba bï share kenë wek. William kek anyiɛɛi man adäŋ, ke kɔc aa ye luui arëët, ku kɔc aa ye dak, but ɛn thiëc Nhialic de paan nhial, ku wɔ wedhie, ku wɔ ye riɛɛr, ku cuk bï dak, ku ke wëlken ke, ku ke enjoy. Na ye raan yïn cï bɛ̈n, yïn cï gääu nhial, ke bɔ̈ aake kueen. Saint Michael, no, acie Saint Michael Episcopal Church, ee bɔ̈ aye ke kuany. Bɔ̈ yen kɔc ke wëët, aye Episcopal aye ke kuany. Ke bɔ̈ ke cï ke kuany ye köölë, aa bɔ̈ ke dhetem, ka ke cï Episcopal ke kuany. Lakin yïn ë jäl, kɔ̈k ë ya wɛ̈t tök yen ka ye ke lueel. So kɔ̈k aa kën ke kueen, ku ka ban ke dhiac ke an jam tënë määth. Buŋ tueŋ cïn wɔ piŋ thïn, të yï raan yïn bɔ̈ yïn cï gääu nhiam. Ë Melik tueŋ cök dït 17, ciëër ë gɔlku cök 8 agut cï 13. Aya ke lueel ka ke can alë të la ɛn wïït ka nɔŋ të thiin bɛ bï duɔ̈ɔ̈r wääc. Ku wɔ cï piŋ ya de Dit 146, diɛɛr ke David. Wɔ cï piŋ ë buŋ Hebrews cök dït 9, ciëër ë gɔlku cök thiin 24, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c cök thiin 28. Wɔ cï piŋ ya de buŋ Mark. Buŋ Mark ke thiëëc, cök dït 12, ciëër ë gɔl cök thiin 35, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 44. Aba gɔl ë lek thɛɛr, buŋ Ruth. Buŋ Ruth akën kueen nhial, but ke bɔ̈ ka ba ke summarize. Ku buk tïŋ kë le Nhialic wɔɔk. Because Nhialic ë paan nhial, ke wëlken ke nɔŋ ke ye lɛ̈k wɔ. Acie ka yen ka gɔ̈k ka ba cï man na lɔ ku kuɔi lɔ gɔ̈k ku lɔ ku nhïïm maar ka cïn wɔ ke gɔ̈k. But ke wëlken atɔ̈ Bible yic, acie ka ye jäl. Wɛ̈t Nhialic ë cieŋ ëthɛɛr. Anɔŋ tiŋ ye cɔl Naomi. Naomi ë cï Judaya kenë monde. Go pa wɛɛr go bɛ̈n, or run yaak, go bɛ̈n, go jäl kenë monyde, ku wɛ̈t ke kerou. Lëkë paan ye cɔl Moab, ë Jordan, cï mec arëët, kenë tëden cïn ke thïn, ake cïn Judaya. Na cï lɔ tëtï, ke mony Naomi ë la thou, ku la wɛ̈t ke kerou lëkë thou, ku wɛ̈t ke kerou aake cï thiëëk. Go Naomi go jäl döŋ ye tök, ke ya baar, ku diäär ke wɛ̈t ke kerou ke ke ya bɛ̈ɛ̈r. Na ɣɔn ke Naomi la piny, Man adë ke Nhialic ë piɔ̈u kai në Judaya. Akën deŋ acï bɛ cä tueny ku mïth aa bɛ gäk. Go diäär ke wɛ̈ɛ̈tkë go ke yɔ̈ɔ̈k ku lueel an, bï dhuk, an bï dhuk panda. Go diäär ke wɛ̈ɛ̈tkë go ke lueel, wɔ bï lɔ kënë yïn. Go Naomi go jal lueel, ai, ka cïn kë tɔ̈ kënë ɛn. Jɔ lueel, ë ka cïn kë tɔ̈ kënë ɛn, wɛ̈t cä dhuk. Ku ka cïn kë piɛth bï ba tɔ̈ kënë ɛn, yen dhukë. Lakë nɔŋ mɛ̈rkuɔn. Ku Nhialic de paan nhial abï we lɔ thieei. Oh, we tɔ̈ piny? Okay. So, go jal lueel, ku lueel la ye lɛ̈k diäär ke wɛ̈ɛ̈tkë. Lueel ka cïn kë tɔ̈ kënë ɛn. Yen dhuɔ̈kkë nɔŋ mɛ̈rkuɔn. Ku dhuɔ̈kkë bɛ̈nykuɔn yiic. Nhialic de paan nhial abï we lɔ thieei, ku abï piɔ̈u kai në wek cï kai cïn wek piɔ̈ɔ̈th kai në wɛ̈tcä. Aake cï wɛ̈ɛ̈tkë nyiɛc ciëën. Ëtɛ̈ɛ̈n, na jɔlkë lööny ke dhöl ke Ruth, Naomi, luel dhuɔ̈kkë, go Orpah go dhuk. Ku jɔl Ruth, jɔ Ruth jɔ lueel, lueel an cï dhuk. Alueel an bï lɔ kënë yïn. Të cïn yïn thïn, abän la cieŋ thïn. Kɔcku abï aa kɔckä. Nhialicdu abï aa Nhialicdiɛ̈. Të bïn thou thïn, abän thou thïn. Ruth ë bï rɛɛc, ku lueel bï lɔ kenë marɔ̈ɔ̈de. Abï bɛ̈n, ku bï ke Judaya. Ruth, Naomi ë tɔ̈ ke dhiau piɔ̈u arëët. Ë tɔ̈ ke dhiau piɔ̈u, aluel cï Nhialic cï cin puɔ̈k yen guɔ̈p. Ku yen acïn kë ber piɛth ber rɔt bɛ looi nɔm yen. Ake raan ë tɔ̈ ke cïn ŋäth. Ë raan ë tɔ̈ ke cïn ŋäth. Ë raan ë tɔ̈ ke dhiau. Ake lɔ ke kɔc bï yɔ̈ɔ̈k ku luel, buk ɛn bɛ cɔɔl ë ŋadï, Naomi. Yakë ɛn cɔɔl ë bitter, yakë ɛn cɔɔl ë kekec. Acan yen, na cä cïn ŋɔ̈th, ke ka cïn kë piɛth ë rɔt bɛ looi nɔm yen. But Nhialic de paan nhial abuk piŋ. Naomi, ɣɔn cï lɔ, go lɔ ku yöök raan töŋ ruääi kenë yen. Anyicku wook wɔ Jiëëŋ. Na cï raan cï në monyde thou, ku tɔ̈ wën paande, ke wën paande adhil mïth ënɔŋ raan cï thou. Ku raan cï thou acï bï tɔ̈ kë cï nɔm ril. Ku ke tɔ̈ ënɔŋ keek ë yɛn ke Judai, ee ke cït kënë. Akɔc kɔ̈k aye gäi, aluel, tagalid ke Jiëëŋkë, aluel ka ke tɔ̈ ɣɔn thɛɛr, anyic ke ke Judai. Na jël Naomi cï jat thok, ke lɔ ku yöök raan ye cɔɔl Boaz. Boaz yen ke raan cï yöök ke ruääi kenë yen. Can yen ë lɔ tëtï, ku tiëŋ ë wënde, ku ajäl aa kek ya kerou. Ku go tiëŋ ë wënde, go yɔ̈ɔ̈k bï lɔ, bï ya lɔ, acïn kë tɔ̈ kenë keek. Go ya lɔ dom ë raan yiic. But Naomi, yen ka nyic Boaz, ku yen ka nyic Ruth, go ke kuɔn nhïïm. Ëtɛ̈ɛ̈n arëk bï nyic ya. Ke yen Boaz ë bï jam, ku lueel ëlë, ɛn acï thiääk kenë week arëët, acan ba Ruth ba jɔt. Jël lueel ka nɔŋ raan tɔ̈ kenë week, nɔŋ raan dɛ̈ tɔ̈ thiääk kenë week arëët. Man yen ye wën paan, ruääi kenë monyde arëët. Jël lueel ka bä kɔn ë thiëc, acan ë gam wun ënɔŋ keek, raan dɛ̈ cï lëu bï tɔ̈ bɛ̈n të me yök bï ku jɔt raan tënë man ë raan. Go jäl lɔ ku jël athiëc. Go raan ku jël kɔc kuɔn, go raan ku lueel ka ca cï Ruth aca kɔɔr. Boaz ë jäl bɛ̈n ku jël Ruth jël lööm. Ruth ë bï dhiëth. ë bï thith ë wänkë. Mɛnh thoŋ de yen Ruth, tiŋ wën ë Naomi, ku ke nyicku, aye mïth ke wën ë Naomi. Ë bï dhith ë wën ye cɔl Obed. Obed acï bï dhith. Ku Obed ë bï lɔ ku le Jesse le dhith. Le Jesse le dhith. Jesse yen ke King David acï bï le dhith. Luɔi de Nhialic, yen ke luɔi de Nhialic kënë. Nhialic anɔŋ acuɛɛr, anɔŋ acuɛɛr de ënɔŋ Naomi. Naomi ë tɔ̈u ke cïn ŋö, but tiëŋkë ke cïn Nhialic looi. Nhialic de paannhial ë köölë, Naomi yen ke kë jiɛɛm luɔi yen köölë. Ku ke cïn kë tɔ̈ kën yen. Ayïn, na rac ka ku ye ka ku yök ke rac cï köölë, ka tun ë lueel cï Nhialic ë waar yen. Nhialic de paannhial ë naŋ ajuɛɛrde, ë naŋ ajuɛɛrde ënɔŋ yen. Aköl kɔ̈k ayuk lueel ajuɛɛrda yen ke ke piɛth. But ajuɛɛr de Nhialic yen ke ke piɛth. Eh? Ajuɛɛr de Nhialic yen ke ke piɛth. Naomi ë cït ke cïn kë piɛth bï rɔt ba looi nɔŋ en. Ënɔŋ wɔɔk wäär, ënɔŋ wɔɔk. Ya, Naomi ë cït ke cïn kë piɛth bï rɔt bɛ looi nɔŋ en. But Nhialic de paannhial, ë diäär jɔk, aye ke muk, ku ka ye ke kony. Ruth, yen ke bï ya kɔn ŋadï, Malik David, cie yen? Ku Naomi ë kɔn ë Malik David. Ku Yecu Kërtho cï bɛ̈n bei kuat ë ŋɛc, ë bɛ̈n bei ë kuat ë David yic. Nhialic de paannhial anɔŋ ajuɛɛr. Ruth ë dhiau, na dhiau piɔ̈u ye köölë, yïn gam rɔt Nhialic. Gam Nhialic ke kun ba dhal ku nuan yïn. Ajuɛɛr de Nhialic, yen ë ka piɛth. Yen ë ka cïn Psalmist, buŋ Psalm, cök dïït 127. Acï jäl lueel ku lueel ɣön ye yï, ke liu Nhialic thïn acie kɔc. Ë ɣön ë Nhialic ke yï ke. Nhialic ke put it together. Aluel ɣön ye Nhialic yï acie kɔc. Ɣööt kuɔn yakë Nhialic tääu. Mïth kuɔn yakë Nhialic tääu thïn. Acïn raan riɛɛr të cïn Nhialic. Wën Ruth, pan Ruth, pan Naomi, ë bï riɛɛr. Because acïn Nhialic acï put together. Duku piɔ̈ɔ̈th dhiau ë ba dhal. Ku duku röt pan wei ë ba dhal. Because Nhialic de paannhial, yen käken ye ke looi aa supernatural. Yen ke buŋ Ruth, ke ku lum thïn ë buŋ Ruth. Man adë ke Nhialic ë luɔi juɛɛr ënɔŋ kɔcke. Acie ajuɛɛrdu, sometime na kën ajuɛɛrdu luui, kï yïn piɔ̈ɔ̈th dhiau, tɛk tɛk. Nhialic de paannhial anɔŋ ajuɛɛr piɛth ënɔŋ yïn. Na jɔlku lɔ ë buŋ Melik tueŋ. Melik tueŋ cök dïït 17. Cök thiin 5. Ku lɔ kɔc cök thiin 18. Ë run ba wɛɛr. Again, aye run ke ba dhal. Aya aköl ke ba dhal. Aköl rac. Ku na cä aköl rac cï bɛ̈n, yïn ë ciën ŋɔ̈th sometimes. Yïn yï nɔm duɔ̈r piny. Ku kuc kë bï rɔt looi, but bï kuɔny yïn maar Nhialic. Because with God, everything is possible. Kë yï riɛɛr ënɔŋ yïn yï raan, acie yï cï riɛɛr ënɔŋ Nhialic. Elijah, Elijah, ee dhaman pa wɛɛr. Cie yen pa wɛɛr, cïn ye dhaman ë cɔk, eh? Aywa. Go Nhialic, go Elijah, go yöök, ku lueel ëlä, ë loor Zarephath, ë paan tɔ̈ Sidon, ku Sidon anyicku ë Lebanon. Lebanon yen ke ka kɔɔr päär man thɛɛr Israel kënë ke ke man jiɛɛm mɔ̈ɔ̈r. Acan keek aa jiëë raan kënë ŋadï kënë Israel. Jɔl Nhialic de paannhial yöök Elija ku lueel lɔɔr tëtï, alueel an cï jam kënë tiɛŋ jɔɔk. Alueel ke bï yï lɔ cam. And even before that, anɔŋ dhaman ë cïn Nhialic de paannhial, cïn Elija cï yöök ku lueel ë bï lɔ dhuk. Nɔŋ të thiinde nɔm ë pïïr, lueel lɔɔr tëtï, alueel an cï gak, acï yöök bï la cam. Can you imagine? Wek kɔc läi tïŋ cï kë ke cie käŋ, piɛŋkë apiɛth. Alueel Bible ku go Nhialic, lueel ë gak acï yöök bï la cam. Gak. So, na ye jɔ tïŋ ëkööl an kɔc jɔ tïŋ ke ke ye nothing. Bï rac tïŋ ke ye nothing, läi ke ye nothing. Ku yen ke yen Nhialic ë jam kënë keek. Yakë yï ŋa acan ba ke ya tïŋ cï ke ke cï kë. An cï lɔ paanda wäär. Ya lɔ paanda Bor. Guɔ jɔ tïŋ, ai tabanin. Eh? Ke cam aliu, aŋen jɔ yïn lɔ ba duɔ̈th ya. Jal akun thiin yïn ëlä, kun thiin piɛc dït, man ë ŋic thok. Ku akun dït kënë yen ë thou, guɔ tïŋ ke cam akun. Kën ke dït paleta. But aye kɔc aye ke tïŋ ke ke nothing, so alë bï thou ku lëkë. No, don't do that. Aa Nhialic ke cä ke, ku këriëëc ëbɛ̈n cï Nhialic cä, aye yen nɔm. So na ye ke la, na ye la tïŋ ke ke cïn ke cïn ke nyic ke, ke yïn bɛ bï nɔm taau. Aye wɔ kɔc, wɔ kai cïn ke nyicku, because wɔ cï wël ke Nhialic acuk ke yï piŋ apiɛth. Gak ë miëth acï bï ya la bɛ̈ny nɔm Elija. Ku bï nɔm, bï nɔm. Na ye wɔɔk ye köölë, ke ka luel ëlä, ai, agak ye thɛt ënɔ, ku ler ku tɔ̈. But ka ke Nhialic acïn, ënɔŋ Nhialic acïn ke impossible. So yen Elija ë bï lɔ ë paan cï Nhialic lɛ̈k yen. Ku ë bï lɔ, ana ye leer, ë tïŋ. Nhialic de paan nhial. Na ye köölë, ku lueel officer Deŋ Mac, lueel, aya, yïn kaar ba lɔ tëde. Ë ka lueel, yen ɛn address, ku tääu GPS, like tääu GPS, ku laar. But dhaman acïn GPS. Nhialic de paan nhial. Tɔŋku nïïm amaar. GPS alëu tɔ̈, but dun nɔm amaar Nhialic. Dun nɔm amaar ë luɔide ku riɛlde ku ka piɛth ke bï ke looi. Elija ë bï lɔ, go lɔ leer ku yök tik, ke kuany tik. Akuany tik ben ke la thɛt. Go nyic, ku ka nyic tik ya, because cï Nhialic acï lɛ̈k tik. So anyic röt. Go yöök ku lueel ëlä, miɔc ɛn tïŋ. Na jël ë löŋ dhöl, go yöök ya ku lueel luɔi amɔn thar ɛn. Go tiŋ go jal lueel, ai, acï pïïr pïïr Yakoba Nhialicdu. Ye lueel ë kë tɔ̈u, ë cuïn thiin koor, ë dikiŋ thiin koor, ku jël amiɔ̈ŋ thiin koor. Alueel ka buk cam ye köölë kënë wëndiɛ̈, ku na ye miäk kööl ku wɔ bï thou. Kënë tïŋ acïn hope. Ai kɔc ë raan cï nɔm yic, ë tiɛŋ abaar, ku ka cï raan de ke yen. Aka nyic man adë ka cïn tëde ben miëth thïn. Ë bɛ̈i kuɔn wäär ke Jiëŋ, na ye tiɛŋ abaar, ku cï nɔm kɔc pïïr ku, because aka cï raan bï kabar tɔ̈, yen ke cï yen ya nɔm tïŋ. Ake tɔ̈ ke ye raan bï cam ë ye köölë kënë wënde, na ye miäk kööl ke ke thou. Go Elija, go lɛ̈k en, ku Ë loor ku loi kë ca lɛc yïn. Yeku kɔn yen bɛ̈ɛ̈i nɔŋ ɛn, kɔn bɛ̈ɛ̈i nɔŋ ɛn. Yen luel ke cï Nhialic kuany nhial, aluel ke cï lueel ëlë, ë adundunë acï bï dam. Acï bï dam ë dïkïk. Ku gundu acï bï dam. Agut ben Nhialic ben leec, ca tueny. Ë tïŋë acï bï la looi të cïn ë Nhialic cä lueel. Yak yöök na tïŋ cï rɛɛc, because anɔŋ kɔc tɔ̈ ë dhaman, ya ke dun akɔ̈u nɔm ku yï kakë ku. Ënë nɔm ku cï rɔt looi nɔm. But yen ë tɔ̈ ke cï gam. Ë tïŋë acïn Yecu Kërtho cïn jam yen. Ɣɔn ben cïn Yecu Kërtho ben piny nɔm, ë tïŋë acïn bï wëët ë këde. And why yen wëët ë këde? Yecu Kërtho ë lɔ Kapernaum, ë lɔ wëët, ku ke lɔ paan nɔŋ kɔcken, bï ke lɔ wëët, ku ye ke lɔ rɛɛc. Ye ke duɔl lɔ biöök, ku ye ke duɔl lɔ nɔ̈k. Acï kuöt bï piŋ wɛ̈t ë Nhialic. Acï Yecu Kërtho cï jäl bï lueel, yen ka cïn Nhialic, yen ka cïn Elija bï tuɔɔc paan pei, paan cie Yithriɛl. Acan bï tiŋ tï bï la thiëëc. Nhialic de paan nhial acie Nhialic de Yithriɛl yetök. Anɔŋ kɔc cool jiɛɛm wɔɔk ëmënë, aye lueel an Nhialic ake Nhialic kɔc ɣer, ka cie Nhialic kɔc col. Alueel ake Nhialic kɔc ɣer, wɔ nɔŋ Nhialic kɔc ku ke reet ke. Ɣɔn len Nhialic len tiŋ kë thiëëc, ë ye Judaya, acie Judaya. Ɣɔn le yen thiëëc, ë ye nyan Yithriɛl, acie Yithriɛl. Ɣɛn tiŋ cït man dun ku cï man yen, ku ka ya baar. So, ee raan cï piɔ̈u wɛl Nhialic, ku raan cï Nhialic gam, yen ka yen Nhialic luui kenë yen. Acie dhururi bï ya Nhialic de raan ɣer, ku Nhialic de raan col. Nhialic alueel ɣɛn ë cak raan ëbɛ̈n, alueel kë tɔ̈ piny nɔm tënë ëbɛ̈n, alueel ke këdiɛ̈. Ye raan col wala ye raan ɣer, ë kakë aliu nɔm Nhialic. Wala ye Chinese, wala ye ŋö, aliu nɔm Nhialic. Aa kakë rɛɛc, aa kakë rɛɛc, aliu nɔm Nhialic ke kakë. So jiël ku thïn. Akɔɔr ku jäl thïn. Awɔ ye kɔc col, wɔ bï mat tök, wɔ bï kënë dɔɔr tök. No, acie yen të yen Nhialic luui kënë. Nhialic de paan nhial ë piɔ̈ndu yen ka kɔɔr. Acï piɔ̈ndu, piɔ̈ndu ku piɛth, ku piɛth piɔ̈n mony kawaja, ku piɛth piɔ̈n raan dɛ̈, ke wek ka ye mïth ke Nhialic, ha? Ke wek ka ye mïth ke Nhialic. So yen, ë tiŋë, ë kë cï Nhialic lueel acï bï la ku le looi. Abïnde, adhuŋde akënë kɔn bɛ bɛ daar. Yeŋö cï rɔt looi, kënë Nhialic kën muk ëmën, Nhialic ë muk abɛɛr. Whether ye moc, wala ye tik, Nhialic ë muk ë kɔc cïn käŋ. Dhuruf ajuëc cï man ë ye köölë. Dhuruf ajuëc ye köölë. But akɔɔr bä rɔt dhuɔ̈k Nhialic. Ta wɔɔk tënë America ye wɔɔk, eh? Ye wɔɔk? You don't even know yïn bɔ̈ tënë wëde. So Nhialic de paan nhial adhuk alɛɛc. Ë bɛ̈i cïn ë bɛ̈i. Ku cul nïïm, yen ke luɔi de Nhialic kënë. Të nuɛɛr de lɔŋ yïn bä dhaal ke ka kuɔny yïn, ye kuɔny yïn ënɛ. So wëtɛ̈ɛ̈n, yen ka cïn Psalmist ë buŋ de David. Ë ja jam, ku lueel ëlä yïn tiɛɛudiɛ̈. Alueel piɔ̈ɔ̈c Nhialic. Piɔ̈ɔ̈c Nhialic. Në ka piɛth ye ke looi. Yen kënë acuk piŋ ë nhial tënë, alueel ëlä, alueel yak Yakoba piɔ̈ɔ̈ny, ye Yakoba leec yïn tiɛpdiɛ̈. Ɛn bï Yakoba ya leec kan ŋoot kan pïïr. Cuk pïïr ëmën. Akɔɔr ba Yakoba leec kë yïn ŋoot cïn pïïr. Aca na lɔ thok, ë ka cïn tëde pe, unless bɛ dɔm pïïr athɛɛr. Cïn la cieŋ pan nhial, ba na cïn pïïr athɛɛr ënɔŋ yïn, ë ke cïn thaar, yen ke thaar, yen Nhialic piɔ̈ɔ̈c kënë, yen ke thaar, yen Nhialic dhuɔl lɛɛc kënë, kë yïn ŋoot kë yïn pïïr. Kë yïn ŋoot kë yïn pïïr. Jal tïŋda, alueel ka ke ka piɔ̈ɔ̈ny en ke Nhialic, alueel le yen mɛn, Yakoba, alueel le, Yakoba, ë kɔc ŋɔ̈ŋ aye ke luɔ̈k. Kɔc ŋɔ̈ŋ aye ke luɔ̈k. Kɔc në cɔk ke thou tënë, alueel le, yen mɛn, ye kɔc ye ke yɔm luɔ̈k. Ye ŋa kɔc ye ke yɔm luɔ̈k? Okay? Cie Nhialic. An cï kɔɔr ba example gam, but a good example. Bäny ke ka ke piny nɔm, acï kɔc cï nyiɛc tïŋ. Acï kɔc kɔ̈k nyiɛc tïŋ. Panda acï tïŋ manë, kɔc aŋɔ̈ŋ. Ye ŋa wek cï yök telephone aköl ku wakɔ̈u? Eh? Because atɔ̈, kɔc atɔ̈ dhurupi. Kɔc atɔ̈ dhurupi. So, but ye ŋa bï rɔt kɔn gɛi nɔŋ en, aca yak. Kɔn rɔt gɛi nɔŋ Nhialic. Ku Nhialic abï londe, abï jal looi, bï jal ŋɛc looi through Deŋ Mac, through Akun, abï londe abï jal looi. Alueel ku ye raan ë cɔk yen miɛth. Ke mïth yeku ke cam tënë, cie mïth ke Nhialic. Wa, ŋadï ŋe cuk piŋ, ë tiŋ, abï cam, alueel an, bï cam ku thuɔɔu, cï bï thou. Kën thou. Ke wël ke na yeku ke piŋ, ke ke cie, ku cï lɔ kɔc nhïïm, ku ka cie yith, ke kënë, ke gäm abï kɔc nyuaar. Ke gäm abï kɔc nyuaar. Because ke ka ye wël ka ka. Ke ka ye wël ka ka. Ku wek nyic ka cï röt looi nɔm wek. Abun ë ka ke lueel. Abun ë ka ke lueel, ɣɔn lueel ke cath ke në cɔk. Lueel ka në cɔk ke nɔm nïm. Ku ke lɔ ku yök nɔm. Raan ë lɛc nɔm ku wɛl nɔm. Ye ŋa ke looi kënë? This is how God work. Yen ke të yen Nhialic looi, yen tak nɔm yïn. Këde ke rëër yïn thïn tak nɔm da. Cïn kë cï Nhialic looi yïn. Jɔlku guɔ pol ë miɛth ye cam every day. Cï muɔɔr nɔm. Ku anyiɛcku man adë ke Nhialic ye yen nɔm. Töŋ nɔm tak kë piɛth cï Nhialic looi. Or kun cïn kun. Na cï ke looi ke kakä, dhuɔ̈k Nhialic alɛɛc. There's nobody. Dhuɔ̈k Nhialic alɛɛc. Alueel ëlë Yakoba, ee kɔc cï ke mai aye ke lol. Kɔc cï ke mai aye ke lol. Cïn Yecu Kërtho bɛ̈n ɣɔn, ku wɔ bï luɔny bei në rɛ̈ɛ̈c yic. Yes, yen ke cïn Yecu Kërtho bɛ̈n, ku wɔ bï luɔny bei në rɛ̈ɛ̈c yic. Alueel Yakoba anhiaar kɔc la jik. Anhiaar kɔc la jik. Ba cath në löŋ ke yiic, ku ba këde looi Yakoba anhiaar ke kɔc dɔ. Ka ke ka yen wɔ ke Nhialic de paannhial, ayoku ke dhuɔl lɛɛc, ka ke raanë, ku ka ku atɔ̈. Because Nhialic ee luui kenë kɔc individually. Alëu bï raan ëbɛ̈n alëu bï kony ë thaa tök. But yïn, yï tök that by yourself, alëu bï kony yï tök. Alëu bï kony yï tök. So acuk piŋ në man adë ke dhaman alɛɛc ëkë. It is the time of thanksgiving. Ku yïn aba ŋɛc la lueel, walai ŋɛɛtdiɛ̈ ke ca thar aduŋ dïït ë guɔ cam ka ca dhuɔl lɛc. No, ë Nhialic de paannhial ka kɔn dhuɔl lɛc. Nhialic paannhial ka kɔn dhuɔl lɛc. Tueŋ. Alueel Yakoba ë alɛɛc. Ku abɛɛr diäär jɔ̈ɔ̈k aye ke jɔ̈ɔ̈c, na nɔŋ ka nuan keek, ke ka jɔ̈ɔ̈c, yen ke ke lueel Psalmist. Ku yen ke ke yen duëër Nhialic alɛɛc, ku piɔ̈ɔ̈ny yen Nhialic, yen ke cɔɔk. Kɔc kɔ̈k aa ŋaam, but akɔɔr bɛ̈ny nɔm tak, ka cï Nhialic ke looi, ku ba Nhialic ba piɔ̈ɔ̈ny, ku ba Nhialic ba duëër lɛc. Ke ka ye wël kakë, cïn tëde bïn ke wën la yök thïn. Ku jɔl a testimony du yï tök. Na jɔlku bɛ̈n buŋ ŋadï yic, buŋ Hebrew. Buŋ Hebrew, ajël luɔi de raan, ku kë cï Nhialic looi, ajël ke thök. Ku ba jäl tïŋ, ye raan yen bï rɔt gɛi ënɔŋ en, ke ye Nhialic bï rɔt gɛi ënɔŋ en. Mïth ke Yithriɛl ɣɔn, ku kënë ee kë piɛth të kɔɔr bï ku piŋ. Mïth ke Yithriɛl aake ye luui ka ke köi. Ë ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n aye Nhialic aye ke cɔɔl, bï ka ke köi bï ke bï looi ku bï ke päl awɛ̈ɛ̈c. Ku raan ye kënë looi, raan ë cɔl Aaron, ee mänh ë Moses. Ku Nhialic ë jam kenë Moses, ku bï Moses bï jam kenë kɔc. Yen ke relationship ë tɔ̈. Yen ke relationship ë tɔ̈. Ayen raan cɔl Aaron ë bɛ̈n bï ku looi ka ke köi, ku ka ke köi aŋiɛc keek. Ayen bɛ̈n ku tem thɔɔr röl or guɔ̈m, bï riɛm bï kueer wei. Ku riɛm, yen ka yen kɔc päl karɛcke. Ku yen ke kë ye Aaron ye looi. Ee bɛ̈n bï ku teem wuŋ röl, bï ku teem thɔɔr röl, whatever it is, acan bï riɛm bï kueer, ku bï laar, ŋadï, të la jik. Ë cɔl Holy of Holies, të la jik cie yen. Kan köi, ku ka nɔŋ tëde tɔ̈ lɔŋ ciëën, yen ka ye cɔl të la jik, Holy of Holies. Acïn raan ë ye lɔ thïn ëtɛ̈ɛ̈n, ee raan cï rɔt köi apiɛth, ku cï rɔt, ku cï Nhialic päl karɛcke, ke yïn jɔ lɔ wär. Ku ke Aaron yen ke ye kakan looi. Acï Aaron cï riɛm de thɔ̈ɔ̈c jäl lööm, ke jɔ laar të la jik. Ku jɔ Nhialic ë paannhial jɔ lɔ ku jɔ la tääu ŋadï, kabun nɔm. Ku jɔ Nhialic jɔ kɔc päl karɛcke. But aye looi ë ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n. Because riɛm de thɔ̈ɔ̈c ë cï ril. Na ɣɔn ke Yecu Kërtho lɔ bɛ̈n, can acï Bible acï lɛ̈k wɔ, acï lueel ku lueel ëlä, ka cïn päl awɛ̈ɛ̈c të cï riɛm cï kueer. Riɛm cï kueer, yeŋö kënë? What is that? No, aluel Nhialic, aluel pïïr atɔ̈ riɛm, no, pïïr atɔ̈ në riɛmic. Cie ye? Agut cï wɔ kɔc tɔ̈ tënë, acïn raan wɔ këde cï dhiëëth in physical life, këde liu. This physical world, ëde cïn raan cï dhiëëth. But aluel Nhialic de paannhial, aluel ëlä, ë pïïr atɔ̈ në riɛm. Yen ke kë ɣɔn, yen wɔ päl kärɛc wɔ në riɛm cï kueer bei. But Yecu Kërtho, aluel ake bï bɛ̈n ya ku cïïth ë kan ë köi në riɛmde. Ku le thou në wɔ, ku pɛ̈l wɔ kärɛc guɔ në riɛmde. Agut cï man jiɛ̈m wɔ, mïth ke Yithriɛl acie bɛ luui ë ka ke köi aliu. Acï Yecu acï gam, but ka ke köi akɔ̈ɔ̈th. Because Yecu Kërtho aluel ake yen ye tök. So ye ŋa kë ba jäl gam, ye luɔi ɣɔn ye Aaron ye looi, ka ye Yecu Kërtho man cï wɔ bï bɛ̈i bei atɔ̈ ë riɛmde, agoku pïïr. Ënë ka cïn Bible acï jäl lueel, alueel, dun rɔt të gɛi raan, dun rɔt të gɛi bäny, dun rɔt të gɛi ŋadï, këdäŋ, prince. Acan anɔŋ kɔc ku wok man, luel, cɔn cä riɛŋ nɔŋ Salva Kiir, bɛ̈ny Salva Kiir, acan bɛ looi la yen luɔi ku ba guɔ naŋ wek ku ba kɛn, no, luel yen cï dɔm dun. Nhialic pan nyaŋ kɔ̈k cɔɔl. Aca ye cɔɔl ë ka lëu bï këdu, këden yen kɔɔr bï luɔi yïn abï luɔi. Put God first. Yoku Nhialic ka bï këdu, kë piɛthdu abï looi. Yïn ku ɣɛn, mïthëkɔckuɔ, wɔ ye supernatural. Wɔ cïk piny nɔm ëtënë, but wɔ tɔ̈ ke wɔ ye tiit. Wɔ tɔ̈ ke wɔ ye tiit. Nhialic cä jam kënë wɔɔk. Malaika ë jam kënë wɔɔk. But ë kënë ayen wɔ nhïïm määr. Ku goku röt guɔ ruööc piny ë pïïr piny nɔm, ku pïïr piny nɔm, ku ka cie pïïr le kɔc tueŋ. Ee pïïr kɔc yen cöör. Ba pïïr piny nɔm ba lööm, ku yen bïn cath thïn, yïn tök yïn cï cɔɔr. Ku yïn tök yïn cï thou. Ku yïn tök yïn cï mɛɛn. But Yecu Kërtho cï kɔɔr kënë, kɔɔr wɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Ku ke wɔ bɛ̈ɛ̈i bei already. Ë wɔ bɛ̈ɛ̈i bei already. Ɛn aya, ɣɔn thɛɛr, cï man ë cän ë lueel, na tiëŋ lai, aka ke tïŋ ke nothing. Eh? But dï tïŋ ke tom ma ŋa dï lum ku lueel ba bï. Why? Because an tɔ̈ an cï cɔɔr. An tɔ̈ an kuc ke kakë, man ade ke Nhialic ke cak ke. Ban acï Nhialic de pan nhial, cï nyïïn ke piɔ̈ndu cï ke liu. Ke yïn nyic kakë pan nhial, ku yïn nyic kakë pan piny. Ku yen kek yen Nhialic de pan nhial, aye nhiaar. Bï wɔ kony ya, bï wɔ bɛ̈ɛ̈i bei cööric. Wɔ bɛ̈ɛ̈i bei cööric. Wɔ bɛ̈ɛ̈i bei thuɔɔuic. Agoku ke, goku ke nyic. So yen ke ke lueel buŋ Hebrew. Ye ŋa ba gam? Ku Nhialic de pan nhial ë jam kenë mïth ke Itharel. Ɛn ku yïn ëkööl ë kënë acie mushkila da. Can wɔ Nhialic ayeku gam. A mïth ke Itharel ake reec Yecu Kërtho. Go këriëëc ëbɛ̈n jäl thɔ̈ɔ̈ŋ. Ye ŋa ba jäl gam? Ye Aaron man ë rɔt kɔn kɔ̈i ku jël lɔ të kan kɔ̈i? Ke Yecu Kërtho man ë bɔ̈ kenë riɛɛr ku bï wɔ bei atök. Ee ke le Hebrew, ee ke le Judai, can ake tɔ̈ ke reec Nhialic. But ëköölë adhiac ke ye relevant nɔm wɔɔk. Can anɔŋ kɔc kuɔn ŋoot ke reec Nhialic. I'm telling you, ke jiël dhät pa reec Nhialic. Aye ke tïŋ Facebook nyin ka wën ye ke lueel ayic ke man ade ke reec Nhialic. They question God. Eh? They ask questions. Na ye kënë jäl looi, kënë ku ye looi, ke raan ë cï tɔ̈ ke cï cɔɔr na, atɔ̈ ke cï cɔɔr. Because yïn cï lëu ba ja, an cï lëu ba ja kɔ̈ɔ̈c tënë ye kööl, ku lueel an aya, an ka yïn lɔ ku ɛn, an Nhialic, anɔŋ yï kɔc kɔ̈k röt cɔɔl Nhialic. Nonsense. Eh? Nonsense. Aluel an Nhialic de kuaardiɛ̈ ku anɔŋ muɔny West Africa. Aluel babadiɛ̈, aluel le wɔ nɔŋ Nhialic de kuarkuɔ, ke cie Yecu Kërtho. We don't want God. Eh? Ku yen ë wun dhatu, so kɔckë akɔ̈ tɔ̈ ke cï cɔɔr, ku kënë ke cuk kɔɔr. Can yïn cï lëu ba kɔ̈ɔ̈c tënë ye kööl, ku lueel yïn bɔ̈ piny nɔm yï tök në riɛldu, yïn jël bɛ̈n wëde. How? So, Yecu Kërtho, yen ka ben wɔ röt gɛi në yɛn. Yen ke kɔc kony në dhaman ë ba dhal. Yen ke kɔc kony në run ë riääk. Acï jäl lɛ̈k wɔɔk ë buŋ Mak, ye lueel ëlä, duɔ̈kkë ye piŋ ë wëlkë ke kɔc Parithai. Again, aye mïth ke Itharel ka ke jiëm keek. Aluel duɔ̈kkë ye piŋ ë wëlkë ke kɔckä. Aluel ke kɔckä nhiaar bï röt nyuɔɔth, bï kɔc jäl cieŋ apiɛth, ku jäl kɔc lɔ, ku jäl kɔc lɔ lɔ̈ŋ, ku na lɔ kɔc ɣön ke cïn ke kɔc cɔɔl thïn, ke keek aa ɣön ke nyuɔ̈ɔ̈c ë kurthi, bï ke tïŋ ke ke ye bäny. Ca bɛ tïŋ ë lueel kuɔ ye wäär. Na ye minister wala ye bɛ̈ny, cïn ka tɛ̈ɛ̈u tueŋ. What is that? Even you yourself, lë ba gam ke cït. Because yïn ë bɛ̈ny, yïn la nyuc tueŋ. Ai jäl la ku jɔkï lɔ nyuc ɣɔn dïr ben kek piɔ̈ɔ̈th dïr ke kɔc ka. Ku acï Yecu Kërtho acï jäl lueel, alueel ë tiɛŋkë, ka cï ke luɔ̈i diäär jɔɔk. Tiŋ jɔɔk abɔ̈ kenë taarïk. Yan ke kë tɔ̈ kenë yen acïn kë tɔ̈. Cïn kë tɔ̈ kenë yen. Go taarïk go bɛ̈i. Bï ku tɛ̈ɛ̈u akuc. Yan ke kë tɔ̈ kenë yen piny nɔm ëbɛ̈n. Ku yom yen ŋɔ̈ŋ ya, aa ke wɛ̈t dït kä. Aa ke wɛ̈t dït kä, ke ka cɔl ye cä ŋɔ̈ŋ. Ai lɔ na nɔŋ kë thiin tɔ̈, bɛ ya wata. Nɔŋ kë thiin tɔ̈, na kën ye bɛ̈i, ke ba ya löŋ. Ku ka cie fadi, cie fadi. Aba ŋɔ̈ŋ aba lɔ, aba cath ku cä nɔm. Ku ka ye keek ke kɔc ka. Ye Yecu Kërtho ye looi kë? Cie looi. Cie Yecu Kërtho cie yen ye kɔc bɛ̈i bei, ee rɛɛc yiic. Ke mïth ke Itharel ɣɔn, aake nuan kɔc ë ka ke ŋadï, ë ke wɛ̈tkë. Ye ke cɔl Pharisees ku Sadducees. Ke ka ye ke yen ke ke wɛ̈tken gam. Na luel Yecu Kërtho wɛ̈tde, ka cïn raan piŋ yen. Ajäl luel, duk röt gɛi ke kɔc ka. Wala yïn ke we pïïr, wala yïn ke we miɛt ë piɔ̈u. Acï ke nïm wek. In fact, ke ka ye kɔc cä ŋɔ̈ŋ dhatu. Ë government den tɔ̈ Junub ëmënë, yöŋ cɔk kɔc ŋɔ̈ŋ, ë kɔc ŋɔ̈ŋ wäär thɛɛr. Acïn raan ŋɔ̈ŋ, but look now. Tïŋ ëmënë, ŋɔ̈ŋ ëbɛ̈n. Because of ke ka cï rɔt kakä. Duku röt gɛi ënɔŋ kɔc. Yak röt gɛi ënɔŋ Nhialic, ku Nhialic abï pïïrdu abï waar, cï man ë Naomi. Naomi. Cï bɛ bï a dhiau Naomi, ana bï man ku dɛɛi man, eh? Ke nɔŋ tiŋ cï rɛ̈n. Aliu. Ruth, cï piɔ̈u riɛɛr ë marɔ̈ɔ̈rde cök, an, lɔ kenë yïn, an, cï döŋ piny, kɔc kuɔ bï a kɔc cäl. Eh? Diäär ke wän, kɔɔr kɔc ca yen aya kenë marɔ̈ɔ̈rken. Arɔ̈ɔ̈rdu bɛ ya nhiaar. Ye piɔ̈u miɛt ye guɔ, ku Nhialic abï thiëëc, Nhialic abï thiëëc, yoku cieŋ piɛth, yoku nhiaar, yoku ke riëëu, yoku kɔc riëëu. Ëman Ruth, cïn Nhialic de Itharel, acie riëëu, ku ke cï kɔɔr ë piɔ̈nde, ku ke tɔ̈ ke ya koor. Yecu ë bɛ̈n ënɔŋ yïn, ku ayök yïn yen apiɔ̈ndu, ayök yïn yen anɔmdu, tïŋdu yïn tɛɛk thïn, tëde yen wɔ tɛɛk thïn arac. You know, yïn ë nyuc piny ku tääu, yïn ë tïŋ tɛɛk thïn, it's not good. So luel Nhialic bär, yïn ba kony, yïn ba yiɛ̈n täŋ piɛth. Ku ka bï ya ka ke Bible. Okay? Piɔ̈ndu aba waar. Ka bï ya bɛ̈n bei yï piɔ̈u, abï ya ka piɛth. Ku ë Nhialic yen ke kën aye looi. Në ŋö? Acan wɔ cï yïk wɔdhie. Wɔ cï yïk wɔdhie, ku wɔ ye nuɔm de Nhialic aye ku daar. Ye ŋa bï wɔ kony? Ee yen Yecu Kërtho. Ee yen Nhialic de pan nhial. Bäkë ënɔŋ Nhialic. Ee diäär jɔɔk ayek kony. Aŋääŋ ayek kony. Ee kuɔi nɔm bä dhaal ayek kony. Acie kɔc ke bï ŋɔk ke röt gɛi nɔŋ yen. Abun, Ku abï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈nydït cuk leec wek, wok Nhialic cuk leec. Wek acï bɛ̈n cal ku nhial cal ku bɛ̈n kɔc cï puɔl nɔm ku wok lan. Aya ye lueel bɛ̈n rɔt piny, acï am cï. So, kën wek acï bɛ̈n cal ku, kɔc wën wɔ cï wɔ cuk leec wek piath. So, Nhialic kën wok, wën kɔc ku cök de ŋa tɔ̈, de ŋa tɔ̈ lan wok, ku ke raan lui de wok. So, wën acï wok wan thiëŋ lɔ̈ŋ wok, ke të bï wok muɔ̈th ya, ke wok ca muɔ̈th kɔc bï ŋa lan. Wën namba kɔc bï kuɔn lɔ̈ŋ wok, man yök lan ku luaŋ ku luaŋ cï dek jal lan ku luaŋ wok. Kɔc ca rɔt cɔl arëët, kɔc bï jɔl piny. So, wën acï wok namba kɔc kuɔn lɔ̈ŋ, ke ka ku ya ku bï ke kɔc kuɔn lɔ̈ŋ wok ŋa ya. Wok jɔt ku Nhialic ku leec. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Nhialic de paan nhial ku piny de käjuëc piɔ̈u Yecu Kërtho. Yïn cuk leec Wun de wëi, de luɔi piɛth ye looi në wɔɔk. Ka yïn Bɛ̈nydït, ake bï wɔɔk bï nhiaar nhial bɛ̈n ke luɔidu looi. Ye ke thieei wek kut, ke ɣän ke bɛ̈n ke thïn ye ke thieei. Yïn kɔc piɔ̈ɔ̈th ke nhiaar yïn Bɛ̈nydït, yïn buk ya leec. Rin ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Yen wo nyuc piny. Ye wek cuk leec, wo Nhialic, wo kɔc bɛ̈n ëkööl, ye raan bɛ̈n ëkööl abï bɛ̈n, wo abï wo Nhialic. Ye kɔc kuɔt bɛ̈n, ye kɔc dït, aba ke thiëëk wo kaman, mïth aa ya tëtëm, ade da bɛ̈n ke thiëëk wo dït, Nhialic kɔc. Na wok lɔ bï në dhɔ̈ɔ̈r Nhialic, ku Nhialic bï lɔ bï wok, ku wok bä bɛ̈ɛ̈i. Yen acï bï looi yïn ë, ye them ëbɛ̈n, ku Nhialic bï kɔc piɔ̈ɔ̈ny. Na cï looi jɔt, ke ka ke wek bï ke kakë. Kë ŋiɛc jɛn kɔc bï wok, ka ye ke bɛ̈n aa yic. Lɔ na ca ya lääu yïn raan Lɛ̈kdu. Bɛ̈nydït ke lɔ̈ɔ̈m, në kääc yï piɔ̈u në Yecu Kërtho, në nhiëërdu yïn Nhialic, në thiaakdu yïn Bɛ̈ny, ke yen acï wo bɛ̈n yïnɔm në thaar Nhialic, cie ka piɛth ke cuk ke looi ke cï juëc. Ye kääc na kööl yïn piɔ̈u nhiëërdu yïn kɔc ku nhiaar, ku ŋɔ̈ŋ yïn ŋɔ̈ŋ ë kɔc. Yen ka cï wɔ cä lɔ në kööl yïn Nhialic. Yïn cuk leec Bɛ̈ny, ku kɔc bï luaŋdu ëkööl. Kɔc cï bɛ̈n luɛɛl ba rɛ̈ɛ̈r apiu, ku kɔc cï luaŋdu ke läŋ ke tɔ̈ laany yic, akɔc cï luaŋdu ke kööl kedhie. Aye cï wo leec yïn Bɛ̈ny, ye Nhialic cï wo jɔl bei në dɔ̈ɔ̈r, ku ka buk lɔ looi kedhie buk lɔ lëu në yïn, ye lon buk lɔ looi në wo cin, ye ka bï wo cath, cï buk lɔ dek, ku ka kɔɔr guöpda ke bɛ̈n yïn Bɛ̈ny ya tënë cin. Të wo ka thiɛɛi thöl, bï wo lɔ biöök në ka buk lɔ looi kedhie, ku ka tɔ̈ në piööth kuɔ yiic, bä ke thiëëc Bɛ̈nydït röt ke jɔ tënë piööth ku wɔ. Ye ke Nhialic, cï man yïn kɔc bï looi, yen ke yïn yïn ŋɔ̈ŋ në kɔc në ka dhal keek, wën në ka dhal wɔ wɔ thiëëc Nhialic, yen Bɛ̈ny de wëi Nhialic da thiëëc, ku ya kɔc bec, kɔc kɔɔr röt looi, kɔc kɔɔr röt bï kɔɔr keek, aa Bɛ̈ny de wëi thok bï bɛ̈n lëu. Ku ka ye ke tïŋ ke kɔc kedhie. Yen ka bï a cuɔp kääc yïn Bɛ̈nydït, bä ke lɔ looi në luɔi de yïn, ku buk ya leec, kë bï ke looi wɔ, buk ya pïïr yïnɔm, buk Nhialic ya kɔn guɔ̈p në pïïr, yen ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic Wä Bɛ̈nydït, ya wek aa muk piɔ̈ɔ̈th ku muɔ̈ɔ̈th yïn Nhialic, yïn de Wun de Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku nhiëërde, ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbën, Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, abï aa tënë weyiic, ku abï aa cït në wɔɔk luɔi. Amen. Na bï rɔt lëu ke ye wo tääu tëdï, tëde tën ku bï mac ku bï yiëk ëtɛ̈ɛ̈n. Bala. Yen tɛ̈ nɔm. Ŋuɔ̈t ke thiök. Abɛ bï thiëk. Yak bï thiëk. Okay.